Aguas no confiables. like a spring that fails. En la versión Reina Valera In the version of New King James, dice: ¿por qué mi herida desahuciada no admitió curación? why my wound did not admit to be healed. Hay personas que no admiten curación, There's people that do not admit que to be no cured, quieren perdonar. that do not want to forgive. No quieren. They don't want No to. es que no pueden, It's just that they can't. No No, it's not quieren. that they can't. They don't want to. ¿sí? Porque cuando uno tiene que perdonar, Because when you have to forgive, el orgullo when being prideful, es lo que generalmente impide a las personas perdonar is what doesn't o let pedir people perdón. forgive or ask for forgiveness. Entonces la persona se amarga And so the person is full of bitterness y empieza a sufrir. and starts suffering. Hay mucha gente así. And there's many people like this. Dice: ¿por qué mi herida desahuciada no admitió curación? Why my wounds did not admit to be ¿Será para cured? mí, dice, como algo ilusorio? You are to me like a deceptive brook. Eso es lo que es Dios para mucha gente. That's what God is for so many people. Van a las iglesias, They go to churches, pero no sienten el poder de Dios. but they don't feel the power of God. Porque si hay amargura, no se puede sentir el poder de Because if Dios. there's bitterness, you cannot feel the power of God. Hay muchos cristianos There's so many Christians que funcionan como una señora, that they're just like a person, a woman. la cual recordaba ayer. They function like a person that I was remembering yesterday. Hace algunos años en Miami, Some years ago in Miami, cuando éramos pastores allí, when we were pastors in Miami, en un ayuno general, in a fasting day, entonces hice lo mismo que ayer. I did the same thing that I did Decidí yesterday. predicar yo solo. I decided to preach by myself. Entonces only hablé me. como 3 horas seguidas. So I spoke like 3 hours. Y me gasté casi 3 horas And I spoke like for 3 hours, predicando sobre el perdón. preaching about forgiveness. Al final llamé a las personas: si alguien quería venir adelante, vengan para que oremos por At ustedes. the end, I asked for the people that wanted to be prayed for to come front. Y pasaron algunas personas And so some came front. y una señora, fui a orar por ella. And I went to pray for this woman. Y claro, cuando pongo mi mano sobre su cabeza, And of course, when I lay hands over her, ayer explicaba que cuando siento que hay algo espiritual en una persona, yesterday I was explaining that when I feel that there's something spiritual in a person, y cuando pongo mi mano, and when I put my hands, si hay falta de perdón, if there's forgiveness, if there's no es non-forgiveness, como si pusiera la mano sobre un mármol frío. it's like I put my hands No sé over cómo a explicarlo. cold marble. Pero es eso más o menos, para que entienda qué es lo que uno siente cuando ora por alguien. I don't know how to explain it, but it's Con something falta de similar perdón. when you pray with somebody that has lack of forgiveness. Entonces me acerco y le digo: ¿tenés alguien a quien perdonar? So I go and I tell her, do you have somebody to forgive? Y ella me dijo: sí. And she said yes. Entonces yo ya me empecé a sentir como incómodo. So I started to feel uncomfortable. Había predicado casi 3 horas del perdón. I preached almost 3 hours of forgiveness. Puse 1000 ejemplos. I put so many examples, 1,000 examples. Entonces le pregunté: ¿acabas de llegar al ayuno? So I asked her, did you just come to the Me fasting? dijo: no, estoy desde la mañana. No, I'm since the morning. Y yo miraba y pensaba: ¿cómo hago para matarla y que Dios esté agradado? How can I do? I was thinking, how can I do to kill her and God would be pleased Digo, with it? bueno, pero estuviste afuera. But you were outside. No. No. ¿No fuiste al baño? No. You didn't go to the restroom? No. ¿Te quedaste dormida? Did you fall asleep? Porque en el ayuno le da sueño a la gente. Because sometimes fasting people fall asleep. They Entonces me get dice: no. sleepy. O sea que No. escuchaste lo que yo prediqué. So you heard everything I preached about? Me dice: sí. Yes. Y me encantó. And I liked it. Me ministró. It ministered my life. Lloré. I cried. Encargué 20 CDs. I asked for 20 CDs. I bought 20 CDs. Pero no perdonó. But she didn't forgive. Esa es la vida de muchos cristianos. That's the life of so many Christians. Escuchan la palabra. They hear the word of God. ¡Wow! Me Say, fascinó. wow, it's fascinating. Pero no la viven. But they don't live it. No la aplican. They don't live it in their lives. Y claro, obviamente yo quería matar a esa And mujer. of course, I wanted to kill that woman. Tenía todo el potencial de ser una persona con el don único. She had all the potential to be a person with the unique gift. Así es la vida de muchos cristianos. That's the life of so many believers. Decirle a que está al lado tuyo: así es la vida de muchos cristianos. Tell the person by your side, that's the life of so many Christians. Pero no puede ser la tuya. But it can't be yours. Amén. Amen.
El perdón es algo demasiado intenso, Forgiveness is something so intense, demasiado profundo. so profound. Va mucho más allá de una simple palabra. It goes much more deeper than just a simple word. De poder decirle a alguien perdón Just being able to tell somebody, o decirle forgive te me, perdono. or say, I forgive you. Es profundo, It's very deep, tan profundo so deep que la Biblia dice that the Bible says que para que hubiera perdón de that pecados so that they would be forgiveness of tenía que sins, haber derramamiento de there would sangre, have to be a shred of blood. tenía que haber acción. They would have to be an Extrema. action, extreme action. Antes del Señor Jesús, Before the Lord Jesus, el único que podía entrar al lugar the santísimo only one that can go to the era el highest sumo place sacerdote, is the higher priest. y lo hacía una vez al año, And he would do it once a year con sangre de un carnero, con sangre de un cordero, with sin defecto. blood of a Lamb. sheep without defect, Lamb. defect, or a lamb without defect. Thank you. Entiendo todo lo que está diciendo. I understand everything she says. Entonces entraba con sangre ajena para expiar los pecados del pueblo por un año. So he would come with external blood, the lamb's Y como blood, nadie podía entrar allá atrás for the forgiveness al of the lugar sins. santísimo, So because nobody el could sumo go into sacerdote this place, entraba con una cuerda amarrada a su tobillo the high priest would y con go campanitas para que se escuchara que se estaba moviendo. with a long cord Porque si el sumo sacerdote estaba en pecado, and with a bell, because if the high priest was in iba a sin, quedar fulminado allá atrás he would die, y nadie va a poder entrar a sacarlo. and nobody can go Pues había que inside sacarlo to take him out. arrastrado. So they would take him out with the cord. Entonces, si era tan, Pull them out. tan profundo, It was so deep, tan complicado so complicated. el tema del perdón, This about the forgiveness. y eso sumado al sacrificio del Señor Jesús para perdón de nuestros pecados, And that, with the sacrifice of the Lord Jesus to forgive our sins, definitivamente esto es algo muy serio. definitely this is very Claro, serious. el perdón te abre las puertas a una vida de paz, Of course, the forgiveness opens the doors de to a alegría, life of peace, of joy, de unidad, of unity, de bendición. of blessing. La falta de perdón The lack of forgiveness le abre la puerta a la amargura. opens the door for bitterness. Es el terreno propicio para que Satanás siembre sus semillas It's the perfect land and the perfect to put, so Satan can put seeds, his seeds. Entonces, el perdón es demasiado importante en So nuestras vidas. forgiveness is so important in our lives. Entienden que va mucho más allá que palabras. You have to understand that it goes even deeper than just words. No es perdón y ya. It's not only forgive me and that's it. No. Si había que derramar sangre, si había que hacer cosas tremendas, el perdón hay que tomarlo con mucha seriedad. If they had to do such tremendous things, forgiveness, we have to be serious about it. Entonces, ¿por qué debo perdonar? Why should I forgive? Entiendo que es algo demasiado importante, I understand that it's something pero so la Biblia me da important, otras razones but también. the Bible gives other reasons. Acompáñenme a Mateo, capítulo 6. Go to Matthew chapter 6. Mateo, capítulo 6, Matthew chapter 6, versículos 14 y 15. verses 14 to 15. Dice así: It says like this: porque si perdonan a otros sus ofensas, For you forgive other people when they sin against you, también los perdonará a ustedes su Padre Celestial. your heavenly Father will also forgive you. Pero si no perdonan a otros sus ofensas, But if you do not forgive others their sins, tampoco su Padre los perdonará a ustedes las suyas. your Father will not forgive your sins. Decirle que está al lado tuyo: tenés que perdonar, Tell the person you have by your side, you have to forgive. porque si no, Dios no te puede perdonar. Because if not, God cannot forgive you. Y sin perdón, And without forgiveness, estás liquidado. you're dead. Vas a vivir una vida You're complicada. going to live a complicated life. Hebreos, capítulo 12. Hebrews chapter 12. Hebreos 12:15. Hebrews 12:15. ¿Por qué debo perdonar? Why should I forgive? Porque hay un peligro latente, Because there's a danger, constante, constant danger. ¿sí?
de que brote una raíz de amargura en tu corazón. that root of bitterness would go out of your heart. Y mire lo que dice acá, asegúrense. And look what it says here. ¿Saben lo que significa asegúrense? Do you know what it means? Be sure. ¿Vieron cuando la mamá le dice a uno cuando era más chiquito, le dice, anda a cerrar la puerta? Do you know when the mom says, when you're little, go and close the door? ¿Le ha pasado o no? Have you had that Cualquier issue? orden que le den. Just any order that they give you. Entonces, como los papás o las mamás generalmente no confían en los chicos, And so, like, the parents normally don't trust their kids. le dicen, ¿cerraste la puerta? And they ask, did you close the door? ¿Y qué dice el chico? Sí. And what did the kid say? Yes. ¿Seguro? Are you sure? Anda a ver. Go and see if you close the Y uno door. se siente re mal. And you feel very bad. Anda a ver. Go Pero and que está see. cerrada. But it just said it's closed. Anda a ver. Go and see. Eso significa That means donde la Biblia dice, asegúrense. where the Bible says, Dígale que está al lado suyo. Revise otra vez. tell the person that you have by your side, go Revise and see it otra again. vez su corazón. Go and see your heart. Seek your heart. Amén. Revíselo. Asegúrese. See to it. Be sure. Dice, asegúrese de que nadie deje de alcanzar la gracia de Dios. See to it that no one falls short of the grace of God. La gracia de Dios The grace of God. la necesitamos. We need it. Wow. La gracia de Dios es lo que nos permite marcar la diferencia. The grace of God is the thing that makes us mark a difference. La gracia de Dios es eso que de repente hay 5 personas opcionadas The grace of God is what means that maybe there's 5 people para una tarea option for a specific task, y hay 4 que son mejores que nosotros. and there's 4 better than us. Y de repente entra el jefe And suddenly the boss con sus comes in asistentes. with his assistants, Y claro, los asistentes miran a los otros 4 and of course the assistants see y the el other jefe 4. dice, yo quiero ese. And our boss says, I want that one. Y todos los que están atrás dicen, And all of them they're up in back, they say, what? nada que ver. What? Has nothing to do What with the- it. No, eso- Iba a decir algo en inglés que no se puede decir. Entonces, I was going claro, to say something in English I shouldn't say. entonces dicen, ¿por qué? Why? Y el jefe dice, no sé, tiene algo. And the chief says, I don't know. The boss says, I don't know. He has something. Ese algo es la gracia de That Dios. something is the grace of God. Es ese algo que nos hace escogibles, That's the thing that makes que hace us que la gente nos choose- prefiera a nosotros. that makes people to prefer us. want Amén. To prefer us. Entonces, ¿qué pasa? La gracia de Dios So what happens? The grace of God, no está it's not donde hay raíces de amargura. where there's roots of bitterness. Dice, asegúrense de que nadie deje de alcanzar la gracia de Dios, de que ninguna raíz amarga o raíz de amargura brote y cause dificultades y corrompa a muchos. See to it that no one falls short of the grace of God, and that no bitter root grows up to cause trouble and defile many. Tiene que revisar su corazón. You have to seek your heart. No podemos dejar que haya resentimiento, We cannot let any resentment be in our Rencor. hearts. Resentment. porque nos vamos a bitterness. volver personas feas, Because we're going to be ugly people. oscuras. We're going to be very dark. Si yo le digo a usted, dibuje la cara de una persona amargada, If I tell you, please draw the picture of a bitter person, yo no of the creo que usted face of vaya a a bitter dibujar person, una carita feliz. I do not think that they're going to draw a very happy ¿O no? face. Or not. Uno dibujaría una cara apretada, You would draw a face like that, o sea, oprimida, oppressed, enojada, very mad. porque la amargura involucra todo eso, Because enojo, bitterness brings all of that. ira, bronca, resentimiento, Mad, resentment, bitterness, tristeza, sadness, decepción. deception. Todo eso involucra a una persona amargada. That's what all of this involves, a person that's full of bitterness. Por eso es necesario el perdón. That's why it's so necessary, the forgiveness. Debo perdonar I should forgive. para que no haya raíces de amargura en mi I corazón. should forgive so there won't be roots of bitterness in my heart. Amén. Amen. Y
Otra razón por qué debo perdonar. And another reason why I En should 2 de forgive. Corintios capítulo 2, In versículo 11, 2 Corinthians chapter 2, verse 11. hablando del perdón, dice para que Satanás no se aproveche de nosotros. Speaking about forgiveness, in order that Satan might not outwit us. Porque la falta de perdón le abre las puertas al diablo Because when you do not forgive, you open the doors to the devil para que nos destruya. so that he would destroy Y you. el perdón le abre las puertas a Dios para And que nos bendiga. forgiveness opens the door to God so he would bless us. Entonces necesitamos perdonar, And so we need to forgive. pero perdonar como Dios ha perdonado. But forgive like God has forgiven. ¿Y cómo es el perdón de Dios? And how is the forgiveness of ¿Cómo God? Dios me ha perdonado a mí? How does God forgive me? ¿Cómo Dios lo ha perdonado a usted? How has God forgiven you? Primero completamente, First, completely, pero eso es muy general. but that's very general. Vamos a profundizar. Let's go deeper. Dios me perdonó a mí diciendo estas palabras. God forgave me saying these words. Dice, Él ha perdonado nuestros pecados y se ha olvidado, He had forgiven our sins and he has forgotten. aun cuando el perdón no es olvido. Even when forgiveness isn't necessary to forget. No se necesita olvidar, o sea, no es que yo olvido, entonces eso quiere decir que ya perdoné. No, no. It doesn't mean I forgot, so that means I gave this person. El olvido No. puede venir como consecuencia de haber perdonado. Forgetting can come as a consequence of forgiving. La sanidad interior, realmente cuando hay perdón, When there's true inner healing and forgiveness, significa recordar sin dolor. it means that you can remember without hurt. ¿Sí? Es como tener una cicatriz. It's like having a scarf. Ayer hablaba de esta cicatriz que I me was acordaba. talking about my scarf yesterday. Me but la I hizo una remember compañera de colegio that a friend of my school did it to me en una montaña rusa. in a roller coaster. Entonces era muy temerosa y justo le tocó al lado mío. So she's so afraid, and Y she was en la primera sitting by bajada, así, my side. ella agarró y hizo así. And the first way we went Y down, she gritaba. grabbed me Y like me clavó this, la uña. and she put all her Y yo al lado de heels, ella gritaba. and ¡Ah! I was by her screaming. Me mató, me hizo un agujero. She killed me. You made a hole. Ahora yo toco la cicatriz, Now I touch the scar. recuerdo, I remember, pero no hay dolor. but there's no Eso es la hurt. verdadera sanidad. That's true. No es olvidar. Healing. It's not to forget. Sino recordar sin dolor. It's to remember without Eso any produce hurt. el perdón cuando sana nuestro corazón. That is what forgiveness produces when our heart is healed. Y dice que ha enterrado nuestros pecados en lo profundo del mar, And he says that he's put our sins O sea, in way down lejos de nuestro the alcance, ocean, very far away from us. y que los ha separado de nosotros como el oriente del occidente, And that he has put our sins apart, like the east from the west, que nunca se encuentran. that they never get together. Amén. Entonces, ahora uno dice todo esto y uno dice, ¿por qué la gente no perdona? Now we say all of this and we ask, why don't people forgive? Primero, First, no es que no pueda, it's not that they can't. no quieren They hacerlo, don't want to do it por orgullo. because they're prideful. Amén. Primero eso. Segundo, Second, hay personas que me han dicho a mí, yo le he dicho, tenés que perdonar a esta persona, there's people that has told me, I tell them you have to forgive this y person. me dicen, es que pastor, es que, ¿por qué lo tengo que perdonar? No se lo merece. And I tell them, I just say, Pastor, why should I forgive them? They do not deserve that. Es que cuando usted perdona, I just said, when you forgive, no le hace ningún beneficio a la otra you're persona. not doing any benefit to the person. Usted se beneficia. You are putting benefit in your Cuando life. usted perdona al desgraciado, When you forgive that terrible person, al carente de gracia, ¿sí? Eso no tiene traducción, tranquilo. Al carente de gracia, usted no le hace ningún bien a él. you're Usted not doing any good for that está person. sanando su corazón. You're healing your heart. El carente de gracia estará complicado That person will be hasta que él arregle su complicated cuento con Dios. until he has Amén. accounts with God and he heals his heart. Ahora dígale al que está al lado suyo, Now tell the person you have by your side, quizás el carente de gracia no merece tu perdón, maybe that mean person did not deserve your forgiveness, pero Dios
But God merece que tú lo perdones. deserves for you to forgive him, Porque el Señor pagó mucho por nuestro pecado. because the Lord paid a Para high que tuviéramos price perdón. for our sins, so we Para que would have recibiéramos perdón. forgiveness of our Y sins, para que tuviéramos la capacidad de perdonar. so that we would receive forgiveness and we would Cuando have the perdonamos, capacity of forgiving. honramos a Dios. When we forgive, we honor God. Nos parecemos a Él cuando perdonamos. We look like he does when we forgive. Entonces cuando perdonamos, las manos de Dios son libres So when we forgive, the hands of God para are bendecir free nuestras vidas. to bless our lives. Pero cuando no But perdonamos, when we do not forgive, le abrimos la puerta al diablo para que nos destruya. open the doors to Satan so he would destroy us. Amén. Entonces hay que perdonar. So we have to forgive. Otro me dice, bueno, yo voy a perdonar a fulano. Bueno, cuando sienta, lo perdono. Others say, all right, I'll forgive this person when I feel I would forgive him. Si alguien te ofendió de verdad, If somebody truly offended you, difícilmente vayas a sentir perdonarlo. it's very difficult that you would feel to forgive him. El tema es que el perdón es una crisis de la voluntad, no de los sentimientos. The thing is that forgiveness is a crisis of your will, not of what you feel. Y aquí vamos a profundizar algo. And this is where we're going to go deeper. Dígale a la persona que está al lado suyo. Tell the person you have by your side. Cuando perdonas a alguien, When you forgive somebody, no recibís un buen sentimiento. you do not receive a good feeling. Cuando perdonas a alguien de verdad, When you truly forgive lo somebody, que recibes what you es receive libertad. is freedom. Amén. O sea, uno es libre, no es que You are recibe un free. buen sentimiento. It's not that you have a good Entiéndalo, no es un feeling. problema de los sentimientos. It's not something of what you feel. O sea, Understand Dios no this. te dice, bueno, está bien, tranquilo, Silvano. Cuando sientas perdonar a fulano, lo perdonas. God doesn't say, all right, Silvano, when you feel like forgiving, you just forgive. No. Dios me dice, tenés que perdonarlo porque si no, frikis mortis conmigo. Punto. God says you have to forgive him. If not, you're dead. ¿Cómo dijiste frikis mortis? ¿Cómo lo tradujiste? Vos tenés que decir friki mortation. Amén. Es la voluntad de uno. It's your will. ¿Sí? Entonces, ¿qué pasa? Aquí vienen dos bombas. Escuchen las dos bombas que voy a tirar ahora. So what happens? Here comes two bombs. Please listen to these two bombs I'm going to throw now. ¿Por qué la gente sabe la importancia del perdón Why do people know the importance of forgiveness? y le cuesta perdonar? And it's so hard for them to forgive. Porque hay dos cosas que tiene que tener claro. Because there's two things that they have to have clear. El perdón es mucho más que una palabra. Forgiveness is much more than just a word. El perdón es algo intenso, Forgiveness is something Profundo. intense, something deep, caro. very, very expensive, Es algo que desata tanta bendición en la vida de la gente. something that unleashes so much blessing in the lives Y of usted people. tiene que entender esto. And you have to understand this. Dos bombas. Two bombs. La primera, The first one, cuando usted perdona a when alguien, you forgive somebody, usted está tomando la decisión you're making the decision de vivir con las consecuencias del pecado de esa persona. of living with the consequences of the sin of that person. Un día se me acercó en Bogotá un amigo One day, a friend of mine came close to me in Bogota. y me dice, imagínate que el fulano ese que habló re mal de mí por todos lados, Can you imagine that this guy that spoke so bad about me everywhere vino a pedirme perdón. come and ask me for forgiveness? Le digo, bueno, y lo perdonaste, And I chévere. said, all right, good, you forgave him, Me dice, right? no, I said, no. no. ¿Cómo que no? No, Why not? no. Le dije, ¿quieres que te perdone? I told him, do you want me to forgive you? Me dijo, claro, yo te estoy pidiendo perdón. And then he said, yes, of course, I'm asking for forgiveness. Entonces le dije, ok, And so I said, all right, ve al edificio más alto de Bogotá go to the highest building in Bogota con una almohada de plumas with a pillow, a feather pillow. y allí desde lo más alto del edificio And there from the highest part of that building, cortar la almohada y esparcí al aire las plumas. just cut open this pillow and just spread all these feathers. ¿Te compliqué la vida? Um, Entonces, y después ve y recoge todas las plumas and go and gather after that all those feathers. y ven conmigo y yo te perdono. And come with me and I will forgive you. Le digo, ¿en serio hiciste eso? And of course, did you do that? Really? Sí, pero igual lo perdoné. But of course, I, Pero es para que él se dé anyways, I cuenta, forgave him. es para que él se dé cuenta And so he would realize
que era imposible recoger el daño que él hizo. that it was impossible to gather all the harm that he did to me. Perdonar a una persona Forgiving somebody es tomar la decisión is to make the decision, crítica con tu voluntad the critical decision with your will, de vivir con las consecuencias del pecado ajeno. to live with the consequences of somebody else's sin. Si vas a perdonar a alguien, If you're going to forgive lo tenés que somebody, tener claro. you have to be very clear Lo que with haya this. hecho ha producido consecuencias. What that person did produces consequences. Y si lo perdonas, And if you forgive him, vas a tener que vivir con esas you have consecuencias. to live with those consequences. Amén. Amen. Esto es lo mismo que una niña This is the same thing as a girl que va y le pide perdón a Dios por haber fornicado. that goes and asks for forgiveness to God because she was in Y a quedó sexual embarazada. sin Y quedó embarazada. and she got pregnant. Ahora, ¿qué pasa? Dios la perdona, What happened? God forgave pero el her, bebé no desaparece. but that baby does not disappear. Hay consecuencias. There's consequences. Entonces, por eso es crítico, es profundo lo del perdón. So that's why it's so critical and so deep. Y la segunda cosa, And la the segunda second bomba, thing, the second bomb, escuchen bien, levanten las manos las mujeres casadas please listen well, lift up your hands, y los the women hombres that are casados married, también. and the men that are married also. Bueno, ok, ahí va. Very well, there it comes. La segunda bomba del perdón The second bomb of es que forgiveness, perdonar which is to forgiving, es tomar la decisión is making the decision, crítica con la voluntad the critical decision with your will de no volver a usar of not using en un futuro in a future la ofensa the offense contra tu ofensor. against the offender. Wow. Eso sí es bravo. That is very, very difficult. Porque claro, cuando uno se enoja, ¿qué hace el otro? Le sacan todo el historial a uno. Of course, when they get mad, then what does the other person do? They say all the history. Por eso es que un amigo mío decía, las mujeres no son histéricas, son históricas. That's why a friend of mine doesn't say the women are hysterical, they're historical. Le sacan toda la historia a uno. They just take out all the history out. No han entendido el perdón. They haven't understand the forgiveness. ¿Sí? Entonces perdonar significa no tomar la decisión de no volver a usar la ofensa en un futuro contra el ofensor. So forgiveness is making the decision of Wow. not using the offense against the offender Bravo, ¿no? in the future. Eso es el perdón. That's El forgiveness. perdón es algo profundo, Forgiveness is something es algo deep. serio. It's something serious. El perdón es lo que más nos hace parecer a Dios. Forgiveness is what makes A us nuestro more papá. like God, like our daddy. Cuando nosotros perdonamos, nuestro corazón se parece. When we forgive, our heart is like our dad's heart. El perdón trae a nuestras vidas sanidad, Forgiveness brings to our lives healing, paz, peace, amor, love, vida nueva, new life, todo. everything. Pero la amargura But bitterness solo trae tristeza, only brings sadness, depresión, depression, heridas, hurt, mal humor, todo very malo, bad humor, muerte. everything bad, death. ¿Saben cómo se ríe un amargado? You know how a bitter person laughs? El amargado se ríe así. The bitter person laughs like this. ¿De verdad? Así es como se ríe un amargado. That's how they laugh. A ver. El amargado se ríe así. ¿Por qué? Why? Porque claro, una persona amargada que no ha Because- perdonado, Somebody that's bitter, that hasn't forgiven, herida, that's wounded. recuerde lo que es una persona amargada. Remember what a bitter, Una persona bitter que person acumula en is. su corazón A person that bronca, accumulates in their ira, hearts rage. deseos de venganza, They want to revenge, dolor. hurt. Entonces, claro, cuando se va a reír, And so when they're going to laugh, automáticamente se le enciende una grabación automatically there's like a recording que el diablo le puso por acá. the devil puts there. Y la grabación le dice, And the recording says, ¿de qué te reís? what are you laughing at? No tenés derecho a reírte. You do not have the right to laugh. Tu vida ha sido muy dura. Your life has been so difficult. Mira cómo Dios te ha tratado. Look how God has treated you. Mira esa persona que te maltrató y ahí sigue.
Look at that person that did all those bad things to you, and they're perfect there. No tenés derecho a reír. You do not have the right Tu to vida es laugh. demasiado triste. Your life is so sad. Wow. La amargura no le permite disfrutar a las personas, Bitterness does not enable the people to ni enjoy. su familia, ni los buenos momentos. They can't enjoy their family, their good times, nothing. La Biblia dice que las raíces de amargura contaminan a otros. The Bible says that the roots of bitterness contaminate others. Uno solo necesita escuchar hablar a las personas You just need to hear how people speak, y ya te vas a dar cuenta, and you would notice. porque de la abundancia del corazón habla la boca. Because of the abundance of the heart is what we speak. Amén. Así que tener cuidado, hay que perdonar, Be careful. We have to hay que forgive. perdonar. We Amén. have to forgive. Amen. Una de las mejores frases del perdón, One of the best phrases of forgiveness. no se la escuché, pero la leí, que la dijo un ciego. A blind person said it, Y le preguntaron qué significaba el perdón para él. and they asked him, "What does forgiveness mean to you?" Y el ciego dijo estas palabras: And this blind man said these words: el perdón "Forgiveness. es el perfume que emana una flor It's the perfume that a flower brings al ser pisoteada. when they step on her." Cuando yo leí esa frase, When I read that phrase, dije, wow, I said, "Wow, qué perfume, qué aroma sale de mi vida. what perfume comes out of my life?" Entonces ahí uno revise otra vez. So there's where you have to seek in your heart. ¿Qué perfume, qué aroma emana mi vida? What perfume is my life-giving? What aroma is my life-bringing? ¿Sí? ¿El aroma de vida The aroma of life o el aroma de muerte? or the aroma of death? ¿Sí? ¿Cuántos han escuchado alguna vez el pasaje de Lázaro? How many have heard the passage of Lazarus? ¿Sí? ¿Alguien sabe la historia de Lázaro? Levante la mano. Somebody knows the No, story mejor of dicho, Lazarus? ¿hay alguien que no sepa la historia de Is there Lázaro? somebody that doesn't know the story of Lazarus? ¿Eh? ¿No conocía la historia de Lázaro? They don't know the story of Bueno, te voy a Lazarus. contar. Lázaro I'm era going to tell muchacho you. Lazarus was a boy. israelita, He was from tenía dos Israelites. hermanas, He had two sisters. Marta y María. It was Martha and Maria, Ellos tenían una casa and they had a house donde Jesús, cuando iba camino a Jerusalén, se quedaba. where Jesus, when he went Eran to amigos Jerusalem, personales. he would stay there. Y la Biblia habla de que Lázaro se muere. And the Bible says that Lazarus ¿Sí? dies. Ese era un amigo de He Jesús. was a friend of Jesus. Y el Señor Jesús llega tarde a propósito And the Lord Jesus comes late on purpose. y le dice a sus discípulos, And he says to his disciples, vamos porque nuestro amigo Lázaro. "Let's go because our friend Duerme. Lazarus, he's sleeping." Los apóstoles dijeron, bueno, si duerme se va a recuperar. The apostle said, "If he's sleeping, he's going to get better." Entonces la Biblia dice que Jesús les habló claramente. And so the Bible said that Jesus spoke to them clearly. Lázaro ha muerto. Lazarus has died. Y entonces el Señor va. And so Lord goes. Cuando llega, And when he gets there, lo reciben las hermanas, Marta y María. so Martha and Maria receive him. Their Ambas le sisters. dicen más o menos lo mismo. Both says